Uganda rikaabaire riri aha rurengo rw'ahaiguru munonga okurugiirira ahari Dokita Eliud Tumwesigye owabaireho minisita wa tekinologiya kwonka obushomankuzi bukwatsire ahansi n'ahaiguru ekintu eki yaasinziiriraho okuhiga aba foundation ya Dokita Eliud abaashagikire kushoma abaingi bakafuna za first class obutenyigira omu muze nigwo gumwe baaheza kufuna emirimo ekintu eki Mauda Kamatenesi nawe ayongyeire aha eiraka okujumirira omuze nigwo gumwe. Eihanga ryaitu nitubaasa kuhika hare munonga twaba tutaine bushomankuzi. Live within your means. To Omanye kuseparatinga ekyawe n'ekitari kyawe, ekya gavumenti n'ekitari kyawe, esente za gavumenti n'ezaawe. Buri omwe omurimo ogu ariyo naakora kuteeka amaani ahakuba Ruhanga naaheereza empeera kandi naaheereza empeera nungi. Ekya kandi nitukwatanisa na tiimu noondeeba hanuya ekintu ky'amaani munonga abantu baaba nibakorera hamwe kukora paati nk'egi kuorganizinga ba sitaafu. Atyo Professor Mauda obaire ori omugyenyi mukuru nikwo kwongyera akashoboorora ku okukorera hamwe n'okugira omutima gw'eihanga nikyo kyonka ekirikutsigaho omusingye murungi ogw'entunguuka ngu abatabaasize kukuratira ebyo babaasize kufuna obuzibu buhango. Ekindi ekikwatikaine nka foundation nk'ezo niziba za support abantu ab'okuzikora n'ab'okuzikorera n'abazitandikire ni sacrifice y'amaani munonga. Mbwenu buri omwe oriyo nakoramu niiwe ori omuzaire ninga shi waaba ori omuntu nooza kuza omu mwanya nk'ogwo guba noogubara nooba oti ogu omwanya ogu naazamu nigwija kuhwera eihanga n'abantu boona. So niinyenda kuhamiza abantu boona kugira ngu ebi turikukora byona tikubyekorera nk'abantu kwonka nitubikorera eihanga n'abantu baryo. Bagambiramu ekintu kikuru munonga kwereeberera gye bakagira amagara marungi bakabaasa kugirira omugasho amaka gaabo nabo bonka bakeegirira omugasho bakagirira omugasho amaka gaabo na community aha kyaro ahu barikutuura n'eihanga. Okukuratira enshonga nizo zimwe kiyambire kihango okureeta obuhanguzi bw'amaani aha omu disiturikiti ezirikukora region ya South Western Uganda, BMC hamwe na KCRC goona amarwariro ga Dokita Elioda gakasinga agandi goona atyo nikwo kushoboorora ebyababaasiise. Eky'amaani munonga munonga n'okureba ngu omurwaire baamuta aha senta y'obuheereza bwabo. Nikimanyisa ngu kuruga omu nyakiire y'omurwaire, oku oraamureeberere, obwire obu oraamare nawe, ahu environment ei waamureeberamu n'embeera ezi waamureeberamu n'oku waamusiibura na follow up yoona, nikimanyisa ngu oine kureeba ngu biri birungi. Okugambaho n'omwe omu bareetsire obuhanguzi bwa First Class Degree, Nicholas Kwariija aha bakirikushoma abaahaire eitafaari rihango ahu ashoboreire kugira ngu okumanya eki orikwenda ni kikuru munonga. Nteera omuranga eminyeeto nana abaana na young adults kugira ngu twerinde tumanye eki orikwenda. Ku oraabe oine eky'okukora ku oraabe ori orikushoma omanye na my target kugira ngu nshome kandi ku nze kushoma mbe eki. Aha mukoro nigwo gumwe, Dokita Balaam Mugisha ashoboreire oku endwara ezitarikutuurirana nizeyongyera kuba ekizibu kihango omu ihanga na munonga ahari abo abaine emirimo ya ofiisi enshonga ei ateire aha butakora dduyiro n'okumara agarya eki baabona. Endwara ezi eziriyo nizeyongyera ezitakuturirana eziturikweta non communicable diseases omwe ahari pressure, omwe ahari shukaari, omwe ahari kansa na n'endwara ezindi ez'okushanga nibashasha omugongo naki. Kimwe aha birikureeta endwara ezo n'okugira ngu abantu tibakukora nibashutama munonga yaaba nibashutama bari omu motoka, nibashutama barikutambura, nibashutama bari omu ma ofiisi n'obu bakuba bari omuka nabwo nibaba bashutami hati oshanga batakora exercise. Mbwenu twaba nitubehanangiriza kugira ngu abantu bakore ebisasayizi okureeba ngu eshagama yaabo ebaase kutambura gye. Gashakwa Gerald Tugume omuri Sheema ahabwa Sky TV ag'enshonga.